All right, let's finish this. By royal decree. Lament! Here! Worthless! Strike! Here! Right. Worthless! Yes, you are. Qualified after all. If it's useful, I'll take it. Oh, looking for me? We haven't seen a single soul all the way here. Oh, this is getting scary. What will I ever do now? Look, there's someone on the roof over there. Just stay put. We're coming up. Watch your balance. All right, just hurry. I'm not young anymore. How will I survive on my own? My Desiree! Oh, he looks pretty sad. My leg! My leg! How could this have happened? It hurts! Just hang in there. Help is on the way. You can hold my hand if it makes you feel better. Oh, it's Navia. She's over there. Hey, Navia, are you okay? You're here. We heard there was a situation in Poisson, so we came as quickly as we could. Yes. As you can see, the water level suddenly rose. It caused quite the disturbance, in fact.
Demoiselle! There was a wounded resident next to a building southeast of here. We've already transported him to safety, but we've run out of medical supplies. He's wounded? How badly? He fell, so it's probably a broken leg. He's pretty shaken up. When the water level rose, he desperately climbed up to the roof. Once the water receded and he saw the ground, he became terrified and eventually... He jumped down then. Find the leader of Squad 1 and tell him to take the wounded resident to see a doctor. He should know where to go. Understood. I'll take over his search and rescue mission in the meantime. All right, you'll be in charge. I'm sorry. Where were we? The situation in Poisson? Ah, right. Allow me to explain. A little earlier, we suddenly heard a loud noise. At first, everyone thought that something might have exploded on an aquabus. But before we knew it, water started pouring out from everywhere. The rushing water seemed a little odd, almost like the unique color of primordial seawater. Some people didn't realize the danger and thought it was just ordinary water, leaking from somewhere. Everyone on the street who happened to be close to the water didn't have a chance to escape. As the water levels rose, they suddenly disappeared. They were all dissolved. Those who realized what was happening started to flee in a panic, desperately trying to get to higher ground. Many were injured in the stampede, and some people fell from significant heights. The Spina di Rosula initiated rescue operations as quickly as possible, but there have been a lot of casualties. Fortunately, the water began to recede after some time, and the chaos came to an end. The water that flooded the area contained primordial seawater, so the lower levels of Poisson are still hazardous. To ensure everyone's safety, I've asked the people there to leave as soon as possible. No one knows if this could happen again. All we can do for now is try our best to help evacuate the residents. We still haven't completed the head count, but we'll have some numbers soon. How awful. And all of this just came out of nowhere. It was quite frightening indeed. I only wish that everything that just happened was a bad dream. Is there any way we can help, Navia? Thank you for being so willing to help in a moment of crisis like this. You don't know how much it means to me. I really can't express how grateful I am. Don't say that, Navia. That's what friends are for. Demoiselle! We've got a situation here! I'll be right there. Sorry, I need to go for now. And off she goes. Seems it might be a while before she can take a break. Okay, the wounded are being tended to, and we finished a preliminary head count. More support has just arrived, so I suppose I finally have a moment to focus on my own matters. Of course, we should remain ready for anything, and continue doing our best to rescue others. I'll be sure to have everyone at the Spina di Rosula ready to render assistance. Traveler, Paimon, would you two accompany me to my father's grave for a moment?
Huh? Right now? Thank you. Not a lot of people here, huh? Well, given the time of day and the whole situation in Poisson, Paimon doesn't think there'd be a ton of people here visiting graves. Right. That's how things are now. The living are so exhausted that they've no strength to spare any words for the dead. Navia? Navia, what's wrong? Sorry. I just... Malus and Silver... They won't ever come back here again. What should I do, Papa? Huh? What happened to them? Everyone agreed on the rescue plan, but still... I was the one who initiated it. They were helping evacuate the residents, but they couldn't leave in time. And they were caught in the seawater. What should we do? I've known them for so long. And I know they weren't afraid. But I could at least hold a funeral for my father. And I know where he rests. But as for Malus and Silver, they're just... gone. I just can't... Everything looks so clean after it rains. Even the gravestones. I didn't expect that you'd enjoy a glass of red wine in front of Master Callus's grave. I can understand. Besides, the scenery here isn't half bad. See, it's not just me. I always want to bring something when I visit Papa. Perhaps we might even have a picnic. He wouldn't be angry, would he? How could Master ever be upset with you, demoiselle? Yet the cemetery is the home of those who have passed, is it not? Everyone ends up here sooner or later, no matter who you are. Buying yourself a plot in advance, are you? No need yet. But when I do, I hope you'll let me be buried beside Master Callus, demoiselle. Hey, stop joking around. I'm quite serious. That way, it'll save us both the trip to see each other whenever you visit your father's grave. That makes sense. In that case, could I be buried on his other side? After all, besides you, demoiselle, the two of us could certainly be considered Master's closest companions, no? Personally, I believe we fill those shoes just fine. Why are you bringing this up all of a sudden? Seriously. All right. I'll remember your requests. But I'd really prefer not to talk about this stuff. And what do you mean by saving me a trip?
I'd make the journey even if I had to visit you two somewhere else. I'd promised to let them rest in peace here. But here I am breaking that promise. I'm sorry for letting you see me in a mess like this. I don't usually cry, really. Paimon doesn't know how to help you feel better. But, well, she understands how you feel. I had always thought I could make my wishes come true. But now that I think about it, that never solely relied on me. Many things can only be accomplished with someone else's help. Malus and Silver have helped me so much. But by contrast, I could do nothing for them. I'm so sorry. You can spend as much time as you need here, Navia. We'll stay with you. Thank you. Right now, you don't know how much that means. By the way, you can have a look at this. It's a list of victims from the incident that took place here. Obena, Khan, Burnett, Giverny, Francine, Karina, Daisy Ray, Joinville, Julianne, Esson, as well as Malus and Silver. So, everyone else is safe. But still... It's okay. I know what you're thinking. And you're right. We lost Malus and Silver. But we were able to save more than we anticipated. The overall outcome indicates that the cost was worth it. Right! Don't think that way, Navia. One person might be saved at the expense of another, sure, but that isn't something we should ever consider a trade. Malus and Silver were not the price for saving anyone. They're heroes. You're right. Thank you, Paimon. What you said just now was pretty amazing, actually. I'll remember your words. Oh, really? Seems you've become more eloquent in the time since we last met. The knave? What are you doing here? Is everything going well on your side? Yes, my people are carrying out the mission according to your request. All the residents of Poisson have been evacuated, and we're preparing to relocate them to higher ground. As for these supplies, we have everything taken care of. There is no need to worry. Thank you very much. Wait, do you two know each other? We just met recently. Right, Miss Navia? Usually, I would call this a coincidental encounter. But that doesn't quite fit this time. Besides, it never even crossed my mind that a Fatui Harbinger would come looking for me. Thanks to the Knave, Spina di Rosula received generous support from the Fatui, which allowed us to complete the rescue and evacuation work so quickly. Mutual aid is essential to fostering positive developments. We were already in the area, in any case, so it was nothing. That said, I must say that you're a lot sharper than you let on. I'm sure you understand what I mean. I apologize for all the ways in which I tested you previously. We've never worked with a Fatui before, and it's extremely important for us to know who we're working with. My subordinates have reported that Fatui soldiers have been observing water levels and taking head counts in various locations. I hear that they've also prepared a large amount of emergency supplies. I'm quite surprised. This is nothing to brag about, nor do I intend to. It is simply the way of powerful organizations to act forcefully, whether they are doing good or ill. You've witnessed that firsthand, in any case.
As I've told this traveler before, I know of the prophecy, and I intend to prevent the impending disaster. Lending your organization a hand was a natural first step in accomplishing that. As such, do not be troubled by this token of our sincerity. Perhaps one day, you'll also be able to help me in the same way. Without your help, there would have been many more casualties. I won't forget your kindness. Furthermore, I sincerely regret what happened to Malus and Silver. I only wish that my people could have arrived a little earlier to prevent this from happening. Don't say that. You and your subordinates did everything you could. As Paimon said, Malus and Silver didn't choose to sacrifice themselves for any specific person. And they weren't the price paid for other salvation. They chose to become heroes themselves. I've never liked hearing people put it that way. It's like trying to relieve pain by saying some noble-sounding words. But right now, there's nothing more suitable. They really did become heroes. You're right. I'm sorry for your loss, Miss Navia. Water is life to Fontaine's people, and it also spells disaster. It's no wonder that people always say that prophecies represent fate. Fortunately, I've never been one for such opinions. So, you're one who will try to change fate then? Of course. That is why I'm going to Hotel Bouffe de Thé. I still have some things to take care of, and the children need my attention. By the way, Traveler, Paimon, one more thing. Alright, then we'll just... Huh? This isn't right. Paimon thought you would ask us to walk with you for a moment so you could tell us something in private. That is a clever and useful conversation technique, which I do like to use when necessary. But there's no need today. It would not hurt to have Miss Navia listening in. Traveler, I'm sure you remember that I said we could work together when we had the chance. You and I both know that there may be issues with the Primordial Sea. Previously, it was the Fortress of Maripede's sluice gate, and this time it was the water levels in Poisson. These are both signals. Indeed. Allow me to share the latest intel I've received from the House of the Hearth's intelligence network with you. During some recent investigations, a child claimed to have discovered some ruins near Poisson. The ruins date back to ancient times and seem to be worth investigating in many ways. Judging by the dating of the ruins, they may be related to the prophecy and the coming crisis. The situation is becoming more urgent, so any pertinent information will prove extremely precious. My people initially came to prepare for ruin exploration. Unexpectedly, this disaster struck, and at present, we're all busy prioritizing the rescue effort. So that's why the Fatui were already in Poisson. I wanted to take the children along, but unfortunately, Linny, Lynette, and Fremine have all been dispatched to higher ground to assist affected residents. Linny told me that outside of the house, the person they trust most is you. Which is why I want to give you this task. The House of the Hearth's members see each other as family, but Linny, Lynette, and Fremine said that they also see you as such, even though you are not from the house. I'm sure you already understand how earnest they consider their friendship with you to be. Oh, that somehow makes Paimon feel kinda happy. The intel I just shared about the ruins could fetch a high price. But since the children consider you family, it's only natural that I freely share it with you. Got it! So all we gotta do is go to some ruins, right? We can handle that. Excuse me, but may I tag along? You wish to join, Miss Navia? But are you sure you're up to exploring some ruins? You need to rest.
Well, I'm sad, yes, but I can't just go back and plop myself into a chair by the roadside and do nothing. There's no point in being depressed while we still have a disaster on our hands. As my father's successor, I must live up to the hopes he had in me. Besides, I'm also doing this for myself. I need something, a distraction, to keep my mind off Malus and Silver. Since you put it that way, I have no objections. What do you say, traveler? All right. The ruins are to the south of Poisson. Here's the map. Okay, the three of us will handle it. Come on, let's pack up and get going. Adventure time! Let's light it up! Another test subject. Riptide! Suffocate. Off we go! Teamwork is dreamwork! You're mine! Yeah! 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 Who's next? Oz, reveal thy... If it's useful, I'll take it. Boring! Useless!
it on. Adventure time. So, are these the ruins the knave was talking about? Whoa, talk about old. They seem to be pretty ancient, all right. Let's go in and have a look. Just be careful. Let's light it up! Going in! Brace yourself. This is gonna hurt. Everybody stand back! Evil conquering! Worthless! Useless! Dada Kundala. Adventure time! Floor here isn't safe. Let's light it up! No time to lose. This place has also been contaminated by primordial seawater. Yeah. And a lot of it, too. A Fontanian would most likely dissolve the moment they fell in. Right! You can't go down if there's primordial seawater. It's too dangerous, and it won't be any help for you to just stay here. Don't get by my wrong. We're not saying you're useless. It's just that... No, you're right. I can't do anything in this situation. I'll leave this to you. That complicates things. Maybe the only way left is forward. In that case, do you want to wait for us here? The water levels here are unstable, and there's a chance the water will rise. So staying here wouldn't be safe either. I'll go together with you. Perhaps we'll find the exit just up ahead. All right. Come with us for now then, but please be careful. Oh no, it's a dead end! Let's try climbing over from the side.
No time to lose. No time to lose. Wait, there's something wrong with this. Demoiselle? Huh? Demoiselle, what are you doing here by yourself? Would you be standing here till dark if I hadn't come to get you? Maybe she just wants some time to herself, Malus. Oh, was I sleeping? Yes, it would appear so. I must be tired. That's quite possible. However, you were the one that suggested we go out for a walk. Oh, right. I nearly forgot. It must have slipped my mind when I dozed off. I haven't had a nap today yet. Have I? This is a familiar feeling, yet something's a little strange. Is something the matter, Demoiselle? Oh, no. No, I'm fine. I was just trying to recall why we came out for a walk. Do you remember Mr. Giverny? He'd requested our help before with foreign merchants who had a debt dispute with him, and we'd resolved the matter not long ago. We were headed to see how things were going with him at the moment. Ah, right. Yes. I remember now. Oh, Miss Navia. Ah, Mr. Malus, and Mr. Silver, too. It's good to see all of you. How have you been? I've been great. Thanks to your help, those bothersome merchants finally realized that I wasn't the one they were looking for. Why, I wasn't even the guarantor for that person. They were knocking at my door day and night. Even my neighbor, Obina, was getting fed up with them. Sometimes force is required to calm someone down and get them to listen to what you have to say. That's right. Oh, by the way, Burnett, what was it that you wanted to give to Miss Navia again? Oh, yes. One moment, I have it right here. Miss Navia, these are some flower seeds that I prepared. Please take them. They're a very good variety, and they'll become very big and beautiful once they bloom. I don't know what we would have done without your help, so this is a little token of our appreciation. I hope you won't refuse. Ah, did you cultivate them yourself? Thank you so much. I'll certainly take them. Malus, we do still have some empty flower pots at home, right? Why, we can have as many pots as you'd like, Demoiselle. Perfect. In that case, we'll swap out some of the decorative plants for some of Mrs. Burnett's flowers. Very well. Wait. Something seems to be off here. Excuse me, madam. If I'm not mistaken, your name is Burnett, correct? That's right. Is something wrong? No, it's nothing. This is the first time we've ever met, but your name seemed familiar to me. I must have heard it when I was discussing things with your husband previously. I've heard this name before. Sometime recently, I'm sure of it. And why are there so few people around here? Where did everyone go? We must mind the time, Demoiselle. We still have important things to attend to today. Huh? We do? Like what? Well, now, did you forget?
Miss Navia, here you are. I've been looking for you. Please, come to the Opera House. Your trial is about to begin. My trial? Wait, why would I need to go to the Opera House? Yes, she's right, Demoiselle. It's just about time now, so we should get going. Oh? All right then. Look, it's Navia. She's here. And her two attendants are with her. Goodness, everyone's finally here. There sure are a lot of people here to see the trial. And they all seem to be oddly excited about something. I even know some of these people. Karina, Desiree, Joyville, Jolien, Essen. Why are so many people here? And why do I have no recollection of this case? And as for the judge... huh? Where's Monsieur Neuvillette? Please sit in the defendant's seat. Don't worry, Silver and I shall accompany you. All right. But are you sure you can stand behind me? Typically, it wouldn't be allowed, but today is an exception. Hey, what kind of place do they think this is? Come on. Do they have any idea what they're doing? Seriously. Enough with the whispering! Could someone please tell me where Monsieur Neuvillette is? And why I'm standing trial? My dear Miss Navia, have you not yet realized what you've done? In that case, allow me to explain. As all here know, you are Master Callus's successor, the head of the Spina di Rosula, someone held in high regard by every soul in Poisson. After you took over the Spina, you treated all of us just like the late Master Callus had. If anyone in need reached out to you for help, you responded. Not only you, but your butler, your subordinates, nearly everyone in the Spina di Rosula fought for the well-being of those in Poisson. Wait a moment. Aren't you just proving that I'm a good person? Yes, correct. Absolutely right. And that is why you stand accused. You have helped so many people get through so many difficulties. You are one with us. We are inseparable. We are one big family, all of us who are from Poisson, inextricably linked. And with you being so important, we couldn't possibly do without you. Therefore, this fair and honorable court shall declare you guilty, and you shall stay here. You will be together with us forever. Huh? What are you saying? Everything you have said is correct. I have indeed done a lot for my hometown, and I would be willing to be with you all, but what is the purpose of having me stand here like this? What is there to discuss? Ah, well, if that's what you think, then I have no further comments. How wonderful, Miss Navia! I know all these people. Why are they laughing? I seem to remember now. Yes, I get it. This trial is... Wait just a moment. This isn't right! Malus? What was that, Mr. Malus? Our conclusion is very clear and unanimous. Let the court judge her now. She's guilty! Stay here, Navia! You're one of us! Demoiselle, don't admit guilt. This trial means to keep you here forever. I wish to exercise my right to defend Our Lady.
Mr. Joinville, you only know of Navia's goodness, but nothing of her utterly independent mind. She was born a free and independent spirit. She has never been tied down by anything. Indeed, even the death of Master Callus couldn't stop her. Her actions cannot serve as proof that she identifies herself as part of any group. She merely acted as an individual, extending her hand to help others. Please do not mistake her actions as being otherwise. Really? As an individual, you say? Don't forget, we are all Fontanians here. This is the nation of justice, the nation of Hydro. Even if Miss Navia only voluntarily rendered her assistance, that doesn't change the fact that her beautiful soul must return to everyone. Water accepts all, blends with all. It will surely accept her kindness. Everything is measured here in the nation of Hydro, and in the end, everyone shall meld together. Thus, when a unanimous opinion emerges, that opinion represents justice. Now I speak for everyone. Our opinion is consistent. Navia should stay. We and Navia are one. And you would call this justice? Preposterous. You are merely jealous that Demoiselle still has a chance to exist as an individual. Have you forgotten how much you all once longed to become individuals, to become independent? Do you mean to defy our justice? If your justice is flawed, then why should we acknowledge it? As you said, we can also have our own justice. Silver and I shall defend Demoiselle. And that is how we will enforce justice. Ugh, my head... It hurts. Demoiselle. Silver, it hurts. My head is spinning. All I can see is stars swirling in front of me. I remember now. Everything that seemed odd from the very beginning. Karina, Desiree, Joyville, Jolien, Essen, and Mr. Giverny and Mrs. Burnett, who we met earlier. Even Malus and Silver. I don't want to admit it, but they're all dead. Don't be afraid, and don't admit guilt. We will protect you to the very end. Absurd! Who are you to say that she cannot be judged? We are the majority, and in the nation of trials, the majority is absolute justice. We are the will of all. Don't let them escape! We shall keep Navia here with us! Mr. Malus and Mr. Silver, must you be so stubborn? How could the two of you possibly hope to stand against the collective? Do not resist. This judgment is fair and just. Navia belongs to us. After all that happened, she should not be left alone in Poisson. What are you saying? No more excuses! He says we're jealous. Jealous? How could she possibly be an independent individual? What's with these people? Who's jealous of her? She belongs to us! Miss Navia, she... Silence! That's... Monsieur Neuvillette! Such commotion is prohibited in the court. The accusations you just presented are nonsense and cannot constitute a proper trial. The court will adjourn for the rest of the day. In this, I shall hear no objections from any unauthorized party. Our thanks, Monsieur Neuvillette. Please leave with me, Miss Navia, while there is still time. But... Go on now, Demoiselle. This is your only chance to leave this place. What, can't bear to leave us behind or something? Malus. My apologies. I couldn't resist making one little joke once I realized that this shall be our last goodbye. Malus... Silver...
Quickly, you must come now. Goodbye, demoiselle. Farewell. No, wait! Just a second! Navia? You're awake. Good. I must have been dreaming. Malus and Silver were still alive, and they were defending me at some insane trial. It looks like you're all right. Did all the sad feelings cause you to have a nightmare? Paimon could give you a hug. The ruins you were exploring suffered a cave-in. When I arrived, I found you falling toward the water. You were just about to be dissolved within, but I... What is it? I think I saw 2 Oceanids protecting you. It was only for a moment, perhaps even a fraction of a second, but they gave me the chance to retrieve you. Were it not for their intervention, I would not have been able to rescue you before your consciousness dissipated. Wait, did you say Oceanids? You mean like what happened with Vache? Perhaps those 2 Oceanids were the people you saw in your dream. I always told them that they didn't have to protect me. To think that they'd keep doing so even after death. Please come with me. Neverlet, are you okay? Oh, I am quite all right. Perhaps there's something we could chat about? Why do you look so stiff all of a sudden? Oh, Paimon knows. You're the type who feels awkward when there's nothing to talk about, right? I merely thought that we should give Navia some time to herself. Huh? Why didn't you just say so then? Don't you think it's even more awkward to call us over like this and then have nothing to talk about? I suppose so. Ah, Sigewinne. I hope all is well with her these days.
Her work in the Fortress of Meropide has not been too much for her, has it? No way! Don't worry. She's doing fine down there. She's an amazing head nurse. I see. Well, that is good. I have always worried that Sigewinne would need a lot of time to understand the world of humanity, just as I have. Oh, and the Duke also says hi. Even though Sigewinne made him do that. He hopes that you haven't been overwhelmed by all that's happened lately. Thank you. I have indeed been busy lately, and I also hope that everything is going well in the Fortress of Meropide. He still doesn't know what to talk about. Let's chat about something else then. So, Neverlet, you're probably quite the swimmer, huh? Yes, of course. This isn't going anywhere. Let's try something else. How did you find these ruins? Did the knave tell you? Yes, in fact. I had arranged to meet you in Poisson, but when I arrived, I discovered that the Fatui were helping the residents evacuate. They had even transported a large quantity of supplies to the area. Amid my astonishment, I ran into the knave, and we had a chat. She informed me that she had asked you to investigate the ancient ruins here. Yeah, we originally planned to meet up with you, but we thought you might still be busy with all those official documents. We didn't think exploring the ruins would take very long, and who would have thought you'd wrap things up so quickly? I'm sorry to have kept you all waiting like that. I'm feeling much better now. I guess we should get going again. Will you come with us, Monsieur Neuvillette? Yes, if you wouldn't mind my company. All right! Another one joins the party! Let's get going then! Amateur I'm going in! Huh? Oz, reveal! Shouldn't let your guard down. Let's light it up! Adventure time! Oh no, another unstable path. Watch your step. Off we go! Watch out! There are rocks falling over here! Everybody stand back! Disappear! Worthless! Adventure
Teamwork is dreamwork! Brace yourself. This is gonna hurt. Lament! Worthless! Here! Boring! No time to lose. Let's light it up! Everybody stand back! That's gonna hurt in the morning. Huh? Let's light it up! You can run, but you can't hide. Dada Kundala. Off we go! Looks like we've reached the end. This is the place. There should not be any other hidden spaces in the vicinity. The path sure had some twists and turns, but it turns out that this place isn't actually that big. Stone slates? It seems like they were put here as an offering. Could we take them down and have a look? Perhaps we should just leave them be for now. There are 4 locations in total, but only 3 stone slates. The slate that should be in the first empty spot is missing. The surrounding walls also show signs of damage. There's something written below. Let Paimon see. Reason dictates that this nation be destroyed. I shall record the history of its future here in its past. Say what? It feels like someone left these slates and these words here for a purpose. But does he mean that Fontaine should be destroyed? That would fit the circumstances dictated by the prophecy, yes. Indeed, the slate's contents correspond to it. Take the second slate, for example. There's a person kneeling here. She seems so dedicated. And there's a whole bunch of other people behind her doing the same. She's facing this... what is this? Some kind of island in the sky? And is that Lady Farina in the third image? Did the Hydro Archon fall into the water? And is that a ring of people around her? Paimon doesn't quite get it. Are they all in the water? The fourth image. I know this one. This exactly matches the content of the prophecy. The people will all be dissolved into the waters, and only the Hydro Archon will remain, weeping on her throne.
More information should be hidden in these slates, but I fear I cannot easily uncover it, most likely due to us missing the first slate. I am very sorry. Don't blame yourself, Monsieur Neuvillette. Deciphering ancient stone slates isn't one of your duties. Ooh, Paimon's getting the chills just looking at these slates. This says that it's the history of the future, right? That means the prophecy's sure to come true. I really hope it doesn't mean that. Still, Paimon feels like these images are kind of weird when you look at them together. That's right! If the images are in chronological order, shouldn't the fourth, the waters drowning Fontaine, come before the third, where the Hydro Archon herself falls into the water? And yet the order is reversed here. If we go by timing, Lady Farina only emerges in the third image. That means that the person in the second image might be the previous Hydro Archon. Egeria, then. I had never met her, but her appearance here does match the records. The previous Archon kneeling before the floating island in the skies, as if confessing a sin. Did she herself commit that sin? And if not, why would she be in such a posture? Also, I'm still wondering why these ancient stone slates are here at all. Judging from their contents, could this place be the origin of the prophecy? Does that mean that someone, or some people, once saw these slates? But who would have created these slates and left these words here? It seems that any further clues will have to come from Farina. In that case, there's no time to lose. There's nothing else to be gained here, so let's head back first. Yeah, we better get somewhere safe for now. Hello. แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมจัดการไลเนอร์ก่อนขอปิด ฮัลโหลครับผม ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลดีผมไหม ได้ยินครับ โอเคเรียบร้อยแล้วครับเจอแล้ว เจอเหรอ เจอที่ไหน แถวบ้านครับ หล่นเหรอ ย่างมันต้น Off we go. ยังดีที่หล่นแถวบ้านจะเจอ ใช่แล้วถือว่าโชคดี หาเจอได้ไง เครื่องผูกไฟล์ไมโฟนไว้เหรอ มันเป็นไอ้นี่ครับ มันเป็นแผงมือถือ ผมเอาอีเมลมาแล้วก็หาเลย นั่นแหละหมายถึงว่าเราใช้อีเมลหาได้ยังไงนะ ก็เอาอีเมล มันเป็นอีเมลของพ่อผม ซึ่งผมไม่เขาจดเอาไว้อยู่แล้ว แล้วก็ใส่อีเมล แล้วก็ดูว่ามือถือเครื่องไหนผูกกับอีเมลนี้อยู่ไงก็กดดูโลเคชั่นว่ามันอยู่ประมาณไหน อ๋อ เช็คจากอีเมลอะเหรอ ว้าว ใช่ครับใช่ผมเคยเช็คแล้วผมเคยเช็คมารอบหนึ่งแล้วไงแบบนี้เช็คเครื่องของเจ๊ก้อยเมื่อก่อน Android เนี่ยนะ ใช่ Android I'm going to check on what's happening with the Spina. You know how it is. มันบอกพิกัดด้วยเหรอ There's ว่า some อยู่ things ตรง you ไหน just ดี need to be there for yourself. บอก เจ๋ง You still have energy for that, Navia? Paimon's already beat. ก็คือยังไม่มีใครเก็บไปได้ โชคดีอยู่ โอ้เป็นมืดตรงนั้นอ่ะมืด Just ตึ๊บ head เล back ย to the flute, Sandra, and have a rest then. Thanks for keeping me company all this time. I'll depart as well. Thanks for your hard work today. Rest well, everyone. Traveler, I will go talk to Farina tomorrow morning to ask about the จ stone ริงก็ slates. โชคดีแหละที่ไม่มีใครเก็บไปได้ I'm sure มัน that ก็ you're concerned ยาก about เล this ยนะ matter ข as องเนี่ย well. ได้คืน If you have time, drop by my office. I will share the results of our discussion with you. Are you really gonna talk to her about this directly? Will that be a problem? Paimon's getting a little เราผ scared ม now สร้า that ง it's come to ใน this. ไอ้นี้ไว้ก่อนดีกว่า
She has long been harboring secrets and will not give them up easily, which makes it all the more my duty to ensure that she understands the present ไม่ situation. เซฟไปนี่เฉยเซฟ We'll พัด leave เปิด it in your hands then. You're probably the best person to talk to her anyway. I will be carefully considering my words tonight. ไอเทมนี้ Paimon, our safe house at the Flipsandra is always open to you as ever. So please don't think you're an imposition. All right. I'll be on my way then. We're finally back. Welcome back. We've got a special menu prepared for you two tonight. Yay! And there's good food too. Navia, no, the boss is the best. Ooh, desserts. Nice. These are all Paimon's. Paimon's already starting to forget what happened today. Oh, that voice. Is that who I think it is? Huh? It's you two. เมืองน้ำเจอ What โม are นา you ด้วย doing ก่อน in Fontaine? ครบเลยชายก็มาโมนาก็มา Seriously, nobody just uses a scry glass whenever they've got time to just see who they'll meet on the road. Still, we didn't expect to see you here. Wait, you're not a Fontainian, are you? ถั่วต้มดีมากขอบคุณมากบอลเป่าคุณ I แม่ have ด้วย some นะ business to attend to โอ้ here, so คุย I ของ booked a เฮีย hotel. ต้องไปของเฮียมซื้อ เฮียด้วยกันไล่ทีละคนอยู่กับว่าใครบ้าง Quite เฮียมันไปซื้อกับผมเนี่ยแหละ Why did you think I was from Fontaine, though? ถ้าแถวบ้านมีถั่วต้มนะกินทุกวันชัวร์ Doesn't sound ไม่ much มี like ไง a Mondstadt or surname. สำเร็จมันยูนิเวอร์แซลอยู่แล้วปกติอะ เป็น Well, เมนู I ที่พี่ used กิ to น have my own ใช่ surname. เป็นเมนูที่ชอบถั่วต้ม Well, เนี่ย some ถั่วต้ม others ถั่วต้ม did. ลายเสือถั่วต้ Either ม way, the old hag told me when she took me as her disciple that the first step to being a great astrologist's pupil was to change that name. มัน There เก็บ was ตัว nothing ผม for ว่า it, really. She really is amazing at astrology, so I changed my name to what it is now according to her wishes. To my surprise, however, Magistus is not the name of some ancient house or clan. It isn't? Nope. วัน Although ที่8 it is used by us in place of surnames, it generally just means great. อยู่ๆคอนเทนต์ก็วิ่งเข้าหาเลย Wow! Imagine including a boast in your name. Wait, are you gonna have to put ก็ that ดีนะ into ที่ your เจอ genealogy as well? ก็ใช่แหละ ก็ไม่ได้ติดอะไรหรอก I'd เจ give อก็ my คือเจอ disciple a name like this ถ้า as ไม่เจอ well, เนี่ยนะ if I were to take เศร้า it. เลยนะ Astromancer Barbeloth Trismegistus. มันเป็นเบียร์ใหม่ ที่ผมไปกับเฮียมาแล้วก็ น่าลองว่ะ กดมาเลยนั่นคือไอแลนด์เบียร์ ซึ่งก็ไม่รู้ประเภทของแม่งอีก As for the old น่าจะ hag, เป็น hers is, in plain speech, the thrice แต่มันเหมือน IPA มันคือ IPA พี่ Just take it as a title IPA specific to astrology. ได้มาจากไหนอ่ะ CJ ไง อ๋อใน CJ เหรอ อ้าวใน CJ เหรอ Right? That's just how she is. กระป๋องเนี้ย60 บาทแล้วหอมด้วยประเด็นอ่ะ Magistus หอมแบบผลไม้เปรี้ยวๆอ่ะ me and she changed her name to Trismegistus. Talk about excessive. มีของหลากหลายให้ลอง จริง พัทยาเคยลองแล้ว อันนี้คือแบบไทยเดียวกับ IPA เลยพี่ ไม่ใช่เบียร์ใสอ่ะ It's all right if you don't. เบียร์มันขุ่นมาเหมือน IPA เลยอ่ะ ขุ่นมาแต่ไกลเลยอ่ะ แต่ประเด็นคือหอมมาก ดีมากไอ้เหี้ย สมราคาซะ ติดเบียร์เกิน I traveled with the old hag for a ดี while, อ่ะไอ้สัต after ว์ which I settled down ดี in จริง Mondstadt City. ตอนแรกแบบเอามาลองขำๆไม่ได้กะว่ามันจะดีโหแม่งดีเหี้ย โอ้น้องชายแป๊บนึง Speaking of that, I'm sure you're aware that a bunch of เดี๋ยว things ขอให้จบ have ซีน happened นี้ here ก่อน in Fontaine, right? I know you're not a local, เคลียร์ but ที่ไหนแล้วเหรอ I'd avoid getting too close to any water that looks ยัง strange ยัง in เดี๋ยวผมไปลง sun. วอลสึกอ่ะ There's something ominous about it. Well, the water. มาแล้วเดี๋ยวผมจะไปดูท่าสุดแกร่งเห็นหน่อยป้องกันอสูรผมจะไปป้องกันอสูร
อสูรจะปลุกโลกแล้ว เดี๋ยวไว้ไปดูบ้างบุกมาไว้แล้วเดี๋ยวเรื่องนี้จะจบแล้วลาก่อนปาร์ตี้แรงเอใกล้แล้วอีกชั่วโมงนึงจะจบแล้วไม่ของพี่ถ้าดูในมิวส์มันเป็นเวอร์ชันเซนเซอร์มันจะเป็นเวอร์ชันเซนเซอร์ถ้าดูตามเว็บเถื่อนมันจะเป็นอันเซน มีฉากติดเลทเหรอ มี Just tell us what you think as an astrologist. Your word would go a long way to make things more certain and less. แล้วกำลังมันเลยแบบโหฉากนี้แบบเป็นต่อสู้แบบเดือดดานฉากนี้เดือดดาน Even that of Ultivat. ลงบอสอะไร Ascertaining this is akin to reading the fortune of the whole world. ยังไม่ลงบอสเลยใช่ I'm afraid that this is not something that just anyone can do. If I could do it, I would no longer call me an astrologist, but a ดูทำอะไรวะ visionary. ที่ผมกดทุกอย่างแล้วยกเว้นอย่างเดียวจริง Prophecy is so huge and powerful. ๆกดล But ง it บอส must surely come from a powerful visionary. Its contents involve the fate of the world. ลงอันนี้ก็เป็น Disregarding it would be a mistake. หรือลงวงให้โคลัมบีนากัน Sounds really powerful and all, but does such a person เฮ้ย really จะ exist? พูดหรือวะเราต้องไปตีชาวบ้านตีกับชาวบ้าน The old hag could do it, and I'd bet there are others amongst those ของพี่ circle ไอ้นั่นมัน guardians เวล of 3 words ยัง who ไง could do something similar. เอ้ยมันเวลไอวียัง คืออะไร ไอ้ดันมันจะมี4เลเวลของพี่เลเวลอะไรละเลเวล4ยังถ้ามันเลเวล4ผมเข้าไปตีกับพี่ได้ 4ดิก็ลง4ได้มันแค่มันไม่ได้ลิมิตเลเวลในการลงไอ้พวกดันบอสใช่ไหม ไม่ดันบอสไปพวกเลเวลอะมันปลดตามเวลโลกนะ 4มี4แล้ว แล้ว4แล้วผมก็ได้ ลง โดด 4 ไป ตลอด ได้ ที่บอลมาช่วยก็4นะพี่จำไม่ผิด This อ่ะ is เดี๋ยวพี่ something ไปดูอีกที only I can do after all. So yes, your praises are quite เฮีย welcome. แม่งตึงเปี้ยเลเวลแนะนำ80 ไม่ถ้า4แล้วผมก็ลงได้เพราะว่าลงกับพี่ได้เพราะว่ามันของมันคือกันแหละ Oh, sorry. I came to see what all the commotion was about. If there's anything you need, do not hesitate to inform the Spina di Rosula. ดาบเล็กที่กูหน่อยเลย Whoops, guess we were getting a little too carried away there. ได้ยากสุดละ I'll go tend to my own business. artifact If I receive any news, I'll be sure to come find you two again. And there she goes, the quick as rushing water. And here we are with the Spina guy giving us suspicious looks. วันนี้ตีเที่ยงคืนครึ่งแล้วเหรอ ใช่ But we were able to recruit Mona's help, didn't we? Our Fontanian friends will thank us someday. ไวแล้วอะ Good morning. To be honest, I'm still feeling kind of sleepy. But it's time to get up, traveler. We agreed to go see Novelette, so let's pack it up and get going. จบแล้วบอลเดี๋ยวไปดูซิว่าดันบอสใช่ไหม ได้แล้วเวล4หรือยัง Trans Domain ไอหมอใช่ไหม ใช่แล้วทุกตัวเลยพี่ ไปดูไอหมอกันเนี่ย4บอล งั้นเดี๋ยวผมไปลงกับพี่ได้แล้วมา อุ๊ยเต็ม200เต็มเปี้ยเลย ปะ มาเลยจ้า ลงบอสเดินซูเมนรู้ต้องตัวนี้จริงๆ อันนี้ลงไอหมอใช่ไหม ไอหมอกันไอหมอเดี๋ยวไปลงดันเอต่อสายฟ้า Where did that come from? ไอหมอตัวอะไรดีวะไอหมอ เปิดจอเลยเนาะ ไอหมอกำลังนึกอยู่ไอหมอลงตัวอะไรดี เราไม่เอาหิวไปหรอกเราแบบนี่เลยเซตในตำนาน เฮ้ยแต่รอบนี้ก็น่าเปิดบอลพี่อยากได้ตัวนี้พอดีไอตัวที่มันขี่ปืนบิน
Come on. แอสกาดีนะ โหดอยู่นะดาเมจที่ได้นะทีมดีอ่ะ โอ้ยลองไปดูก่อนแต่มันสะดวกชาร์จกาเล่นง่าย มันบินได้ด้วย แต่ถ้าเล่นในเมืองโอ้ยไอบินน่ะถ้าพี่เล่นในเมืองอื่นนะมันก็ไม่เท่าไหร่ มันจะดีเฉพาะเล่นในเมืองไฟเท่านั้นแหละมันจะมีหลอดพิเศษ ปกติถ้าพี่กดบินน่ะมันจะแป๊บเดียวก็หมดแล้ว มอไซค์ผมแป๊บเดียวก็หมด ก็น่าจะเปิดตัวนี้แหละมั้งคิดว่าตัวหลักช่างมันไม่สนใจแต่แค่ตัวนี้เท่ดี There's no such thing กดไปธาตุลมมันดีครับ มันดาเมจมันจัดอยู่ ตัวนี้ก็ยังบางไม่ชัสกาบางไม่มีถูกป่ะ ไม่มีเอ้ยผมไม่เอาแล้วตัวลมผมเยอะแล้วลมมันยิงไม่ลมมันเอาไปลงอาบิสไม่ได้พี่มันไม่เข้า Adventure time. อันนี้คนละมีหน้าจิ้มไก่อะถูกเลยเนี่ย ไอ้เฮียไม่คาดหวังไม่ผิดหวังไอ้สัตว์โคตรดีเบียร์ มาพี่ Be cleansed. We go. Everybody stand back. Let's light it up. Without further ado. Be shut. Teamwork is dreamwork. Barely managed to touch my level. Useless. Going in. Let's light it up. Disappear. Here. Worthless. Be clear. Worthless. Be shackled. Teamwork is strength. รู้ว่าสงการทำอะไรถ้าไม่มีอะไรทำเดี๋ยวเรียกมาตอบอีกทีคือไม่จบ รอดได้นะพี่ชัวร์เล่นตอนดีต้องคืนไง ได้อะเอาให้จบ Adventure time. มูฟโอ้โห Let's light it up. อิมหมอเฮียที่มันเหนียวอยู่วะ เหมือนเราจะมีอีกเทคดูแล้วมีอีกเกมที่ซื้อมาคู่หมด มีไอ้เกมแหกคุกอ่ะ อันนั้นก็เดือดอยู่อันนี้ก็เหมือนจะดีนะ Everybody stand back. ไม่ว่ากันไม่ว่ากัน Lament. Useless. Be cleansed. Let's light it up. Presumptuous. The wallow in this rotten, decaying world. โอ้โหไอ้เหี้ยเหนียวเหลือเกินนี่ไม่ออกโอ้ ต่อไป ออก2 อันเองเหรอปกติมันออก3 อัน มันแล้วแต่ดวงด้วยไม่ใช่เหรอ ต่อได้เลยจ้าผมลงใครดีวะ Adventure team. อินาซึมะผมไม่เล่นผมหมายถึงว่าผมไม่กดแต่ลงได้ ได้พูดผิด ไอ้กระดานหมากรุกนี่ เดี๋ยวผมลงกระดานหมากรุก ไอ้หมากรุกแดงอะ ได้ผมลงกระดานหมากรุกดีกว่า
ผมต้องเอาไปให้ ดูว่าเปิดเองได้หรือเปล่าแต่ว่าเหมือนพี่จะทำเควสไปแล้วมันน่าจะเปิดเองได้แล้วนะ เฮียเบียร์ดีว่ะไอเฮียภูเก็ตไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง กระป๋องสวยนะกระป๋องสวยอย่าทิ้งนะ โหบอกเลยมีเป็นล้าน ซื้อเมื่อไหร่ก็ได้ เฮ้ยมันก็ไม่มาไปร้อนๆพี่ว่า มันดีนะอร่อยมาก เก็บไว้ก่อนอย่าเพิ่งโยนไป ใครเป็นตัว X โอเคกูเจอแล้วโอ้ยเยี่ยมเด้งบ่อยอ่ะโอ้โหไอ้ที่มันเหี้ยเลยเนี่ยว้าเขินนี่มันนี่แรงเท่ต่อไปกระดาษหมักลูกแดงดูก่อนว่ามันลงได้หรือเปล่าได้แล้วมันแตกแสดงว่ามันต้องปลดเควสจริงๆวะเควสไม่ปลดลงไม่ได้พี่กดลงได้ละเควสพี่ปลดไปละมาต่ออันนี้คืออะไรหมากรุกเหรอฮะอยากรู้มาลุกผมแค่หมากรุกแหละก็คือลงแค่หมากรุกกับมอแล้วมันลงแค่3 อันไม่ใช่เหรอบอลเล็กอันบอลจะลงอะไรอะไรนะมันลงอีกอันหนึ่งเหรอไปดูก่อนก็อันต่อๆกันนะหมากรุกหมอเดี๋ยวว่ากันไม่เชื่อบอลนี่มันติดคำว่าอะไรนะติดปากจริงวะต้องสังเกตกับพัฒนาอะไรนะบอกใครจะพูดดังเท่าไหร่มันจะมีอะไรนะผมไปเสมอไม่ว่าจะพูดดังแค่ไหนก็แล้วแต่ผมก็เลยงงว่าคำถามนั้นไม่สามารถเกิดขึ้นกับผมได้ไม่ใช่แต่มันเคยเรียนภาษาอังกฤษแล้วมีคำว่า listen carefully ไหมผมไม่เคยสนนะเพราะว่าเขาจะพูดแค่รอบเดียวเลยในวิชาภาษาอังกฤษที่เขามี listen carefully อ๋อแล้วถ้าบอลจะไปสอบโทอีกอ่ะถ้าพี่จำไม่ผิดมันเปิดรอบเดียวเนี่ยนั่นแหละก็ชิพายผมนั่นแหละใช่ฉะนั้นต้องฝึกฟังเลยแนะนำว่าอย่าไปโดยไม่เคยฝึกเลยเพราะว่าจะหลอนจะแดกเลยอะแบบไอ้เหี้ยมันพูดเดียวแล้วพูดรอบเดียวใช่ครับส่วนใหญ่ฟังไม่ทันกันหรอกแต่ว่าแล้วไงอะฟังไม่ทันไม่ใช่ปัญหาคนตัดต่อเป็นปัญหาคนสัมภาระแรงเลยสัมภาระแรงเลยมีตอนนี้มีโมนาแล้วแก้ขัดไปก่อนดังนี้ก็เดือดอยู่นะ
light it up. Watch yourself. โอ้โหละลายเลย Time to shine. Riptide. เฟส2สตาร์ท That's gonna hurt in the morning. I'm going in. Someone else. ไอ้เหี้ยเหี้ย Shouldn't let your guard down. Let the world come on. Off we go. อุ้ยดึงเนี่ย Witness อุ้ my ยอย่างนี้ละขาดเลยแค่อู้ น้ำแม่ต้องใช้น้ำแข็งไง เรื่องนี้น้ำแข็งจะเรียบร้อย 1 นาทีอ่ะพี่ แม่งตายนะกวนตีเอาแล้วกันนะกวนตีรอดเอาแล้วกันนะ เรามันฟันกัน How could it break the curse? My power is immense. One blast is quite enough. ไอ้เหี้ยเหี้ย Still, หลังตายหมดอ่ะ ตายหมดแล้วผมอะ จริงป่ะ จริง ไม่ไหวอ่ะเอาใหม่ นี่มันได้ไหนอ่ะผมไม่มีผมหลบไม่ ยื้อนานพี่คนเดียวยื้อนานจัดเลยหรือจะมันเรียกคนมาเพิ่มได้นะแมทไหม ไม่เป็นไรเดี๋ยวเป็นชุบกัน เลือดก่อนไม่มีเลือดไม่ไหวอย่าฝืนนะหนุ่มแมทได้เรียกคนมาเพิ่มไว้2 คนเลย อุ้ยได้ได้ สถานการณ์สภาพเมื่อกี้ก็ลำบากก็จะจบเฟส 1ผมเช็คอะไรเป็นนิดหน่อยก่อนนึงนะ อ๋อจะน้ำแข็งมาใช่ไหมจะได้เบรกได้ oh, ow. Where did that come from? แป๊บนึงนะ ติดไปเลยเพิ่ม5แล้วกัน ต่อได้พี่ โอเค ไม่ต้องเรียกคนเพิ่มจริงนะไหวนะ No one's ได้ joined in ส an บาย adventure in ages. Come on. ยังไม่ได้เก่ง จัดทีมไปดีอะไอ้ที่นี่มันยังไม่รอดอีกเหรอกันนะ Benny's adventure I mean, chain assemble. แป๊บรอแป๊บนึง ได้จ้า Or not. โอเคอินไว้ใหม่ ไปอยากเล่นสเกิร์ตก็ไม่รู้เล่นไงเอาไปเล่นก่อนมีโมนาแล้วให้โมนาบัฟ Things come to those who don't wait around. That's what they say เอ anyway. สโคเวลนี่เดี๋ยวรอช็อตหน้าก่อนมันไม่ทัน มาปั้นทันเปิดได้รัวๆ3 ตัวติดกัน Let's light it up. Everybody stand back. I'm flying. You can't touch me up here. I'm going in. Let's light it up. Echoing song. Monitor wheel. Disappear. Worthless. Worthless. Strike. Everybody
อ๋อ Adventure time. Let's light it up. เข้าใจแล้วมันเล่นยากอยู่ไอตัวสเกิร์ตเนี่ยอ้าวเราว่าแต่เราดู expansion 3 จบแล้วเหรอ ยังเลยเฮียดูแล้วหลับเกม RPG มันเป็นเกมไม่ต้องเล่นเองจริงๆแล้วอ่ะนั่งดูเป็นอย่างนั้นเลยปกตินะถ้าไม่หลับก็แปลกโอ้วิโอ้ไม่ทันเกียดแก้ Oh, this is all getting rather dreary. Allow me, darling. Let's light it up. เฮ้ยนัดเดียวเลยเหรอมันบางเงี้ยได้อยู่เดี๋ยวเขาค่อยเล่นแล้วกันมาระวังด้วยความยาวมันมีที่ใส่การนาทีครึ่งของเราแป๊บนึง Just don't get stuck in the barrel. Teamwork is dreamwork. Towering returns to โอ้โหไอ้เหี้ยมันเอาแต่ตัวน้ำแข็งประเด็นคือตัวน้ำแข็งแม่ง ก็แปลว่าต้องมี ตายไปแล้ว ไม่ต้องสื่อเลยโอ้โหอันติปุ๊บแตกปั๊บถ้าเราดูไม่ผ่านเรียกคนนอกนะครับบอกเลยนะถ้าเราดูไม่ผ่านเรียกคนนอกนะครับไม่ไหวตอบประเมินให้เลยตอนนี้ผ่านถ้าไม่ผ่านนะ ผ่านไม่มีอะไรยากใจอยากจะรีบส่งน้องออกไปดูอนิเมะแต่ถ้าน้องฝืนอย่างเงี้ยมันจะไม่จบอ่ะนะเล่นอะไรมันต้องเอาสนุกอยู่วะเดี๋ยวไปตีเรียกอยู่ได้นอนตี 3นี่มึงไอ้เหี้ยตัวนานมีเลือดเยอะดีโอ้โหมาอีกแล้วไม่ได้ก็มันไม่เข้าอ่ะปลุกเสียงที่มาตายของจริงเท่ไม่ตื่น
โอ้โหเรียบร้อย สลายเลย แตกคู่เลยสถานการณ์ไม่ไหวบอล เฮ้ยมันได้อยู่ มันปล่อยอันตีทีบอลชุบตัวมาทางกระเตงแล้ว เดี๋ยวผมจัดการให้ลองดูก่อนมาขนาดนี้แล้ว นายต้องรู้จักเวลาที่คุณจะยอมแพ้นะฮะเนี่ยเช่นตอนเนี้ยมันจะแข่งยังไงวะ โอ้ไอเฮียน้ำแข็งมันดูน้ำแข็งผมอยากรู้ว่าน้ำแข็งมันตีเข้าไหมมันตีไม่เข้าเลยนะเว้ยมันต้องใช้ไคโรใช่ไหมแต่มันต้องดาเมจมากกว่านี้ถูกป่ะมันถึงจะเข้าดาเมจมันน้อยแล้วผมกดออกแล้วเรียกคนมาช่วยเถอะทีไปก็ไม่มีท่าจริงดาเมจมันน้อยพูดจะแมชพี่กินตัวทำไมมันน้อยขนาดนี้ไม่ดาเมจไม่ดาเมจพี่ก็น้อยแหมทิ้งไปตั้งกี่ปีเอาจริงๆบอลกลับมาเล่นเกนชินนี่คือกลับมาเล่นพร้อมกับพี่เลยปะมันผมมีแวบๆเข้ามาบ้างแต่ไม่ได้แบบจริงจังลักษณะขนาดนั้นแสดงว่าเริ่มไปกิจขนาดตอนที่พี่กลับมาเล่นเลยถูกปะใช่แบบอารมณ์แบบเหมือนเดือนละครั้งมาส่องอะไรแบบป่านทำงั้นปะอารมณ์นั้นไหมประมาณนั้นประมาณแบบมาเปิดตัวละครที่อยากเล่นอะไรอย่างงี้อุ๊ยมีคนมาแล้วบอลโอเคพี่จะเอาตัวน้ำไปแล้วกันเดี๋ยวเขาด่าพ่อเอาตัวนี้ไปเอาชายไปใครไม่มาจ้ะการเล่นนะถ้ากด Y นะไหนมีใครเล่นตัวตั้งแต่อะไรอีกโอ้ใครมันปั้นดาเลียขึ้นมาวะมีโมนาแล้วแก้ขัดไปก่อนได้ก่อนนี้ไม่มีโมนาแก้ขัดไม่ได้ No one's joined me on an adventure in ages. Come on, let's go. มันมีแต่ดีเพนน้ำหมดแล้วอะเป็นฮิลเลอร์ดีกว่าแล้วนายสองคนจะทับลายกี่โมงไอ้เฮียนี่เขาเล่นต้นตีนเนี่ยเล่นนั่นก็ดีอยู่แล้วไม่พอใจเลยแม่งเปลี่ยนอีกนี่มีเอ็กโคเวอร์ด้วยเอ็กโคเวอร์ด้วยเอ็กโคเวอร์ฮิวกว่าจะมากว่าเอ็กโคเวอร์เป็นฮิลเลอร์ไอ้สัตว์ทับลายแม่เย็ดดับเบิลฮิวผมก็ฮิวได้จริงๆไม่เป็นไรแต่โอเคแต่เอ็กโคเวอร์แรงมากผมบอกให้ยังไม่เหมือนบัฟไม่เหมือนซัพพอร์ตดาเมจโอ้โหไม่มันวาเลซ่าไอ้ยี่นั่น46หรือเปล่าเหอะสายฟ้ามันไม่นับนะไม่รู้แล้วมันไม่เอาสายฟ้าโหดมาจ้ะมันไม่ได้ตรงไทยหมายถึงว่ามันเอามามัน46หรือว่าเหอะตัวนั้นน่ะใช่สถานการณ์มันไม่ไหวแล้วไงบอกเรียกคนนอกมันก็จะผ่านเลยเห็นไหมมันไม่ไหวมันโหดตอนนี้มันไม่โหดแล้วทำไมมันล้มได้2 รอบไอ้บ้านโอ้โหไอ้เหี้ยพี่ให้คนที่6กระโดดทีละ200,000เนี่ยนะหยุดเถียงมันไม่1กระโดดที260,000นะของมันก็เห็นอยู่ก็ใช่ไงแล้วน้ำมันมีตัวไหนที่มันโดดได้ทีละ100,000 200,000บ้างไหมโอ้ยเราไม่ได้เล่นเป็น46เราไม่มีอย่างนั้นหรอกแต่เราก็ผ่านนาวิทมาหมดได้เหมือนกันโดยที่เราไม่เคย46นี่ก็จะพยายามเราใช้สมองเล่นน้องใช้เงินผิดตรงไหนผมมีตังค์สมองเล่นน้องผมมีตังค์น้องผมมีตังค์เลยบริษัทนี่ไม่เถื่อนจริงจบอย่างรวดเร็วจบแบบไม่แคร์สายตาสื่อเลยเนี่ยนี่บัฟไม่อีกโอ้โหเน้นเนี่ยเน้น
อะไรมีทุกที่หนำใจมีอยู่ห้องนึงที่เล่นเนี่ยไอ้ที่ราชินีตายก่อนกูงงเลยที่ฝ่าย โอ้ไม่เถื่อนชิบหายเนี่ยอีตัวเบลซ่าไม่เถื่อนเกิน ฉันบอกนายแล้วแล้วบอลอีกตัวมันจะตีอะไรอะไรนะอีกตัวหนึ่งเหรอนึกไม่ออกเลยขอเช็คกันนะหาเลยจ้าหาเลยของพี่ครบแล้วแต่ว่าเผื่อไปวิ่งเล่นด้วยนัดลานก็ได้แต่นัดลานตีครบแล้วยืนมันครบแล้วนัดลานก็ได้พี่นัดลานตัวอะไรวะงูเหรอเป็นมังกรไอ้เหี้ยมังกรนี่ดุนะพี่จำไม่ผิดโอ้โหตัวกระจอกเลยตัวนั้นไม่ดูมังกรไม่ดูแล้วดุไอ้ที่เล่นมาแล้วดุสัสๆเนี่ยมีอยู่แค่ไอ้หมากแค่นี้แหละที่เหลือเฉยมันใช้ท่าอะไรนี่น้ำหรอไฟเหรอไฟอย่างน้อยผมอย่างน้อยผมไม่ตายแล้วหนึ่งก็ว่าไปเราดูอย่างน้อยผมไม่ตายแล้วหนึ่งใช้60ดวงจันทร์รับรางวัลดีไหมหรือว่ามันเปลืองเราวิ่งง่ายกดไปก็ถ้าไม่มีอะไรถ้าไม่มีอะไรให้กดอ่ะมันก็มีแหละแต่ไม่กดอะไรเดี๋ยวลองดูกันคิวจริงเหรอโอ้โหเป็นเน็ตไฟแล้วคิวกี่โมงครับบอลเฮ้ยไม่ได้ขนาดนั้นเป็นเน็ตเหลวเป็นสบู่น้ำเลยทีเดียวตัวนี้อย่างนี้ได้เหรอต้องปั๊มเลือดสู้เลยอันนี้อันตรายมากจะตายจะตายไม่เสี่ยงอยากได้เป็น1 4 5เลยที่วันตีละ4-5 หมื่นที่ตีละ7,000 6,000น่ารักกันอยู่เป็นบอลนัดลานเนี่ยเทพแห่งสงครามมันเลยเก่งใช่บอสตันเกิดทำได้แล้วตายเอาหมู่5ที่ไม่ได้ยิงTime to lose. Let the engine. Pyroclastic burst. Go in. Incinerate. Time to end them. Let's light it up. Full throttle. Just let your guard down. ถ้าเป็นตอนนี้มันก็จะให้กดคีย์มั้งกดสกิลดูแล้วทำฮากับคุณก็ใส่พลังตุ้มผมบอกแล้วในบรรดาบอสไอ้ที่นั่นน่ะต้องตีสุดเลยชิมเมนต์ปลดเลยจ้าเหลือได้อีกทีหนึ่งน่าจะดันที่ทีหนึ่งของพี่เหลืออยู่50ของผมเป็นบอลละพี่เหลือ50เดี๋ยวขอดันหนึ่งซึ่งที่ลงก็คือเดี๋ยวขอผ่าแป๊บนี่เดี๋ยวผมลองเปิดตู้ละ1 เม็ดดีกว่าเดี๋ยวเพิ่งไปเดี๋ยวพี่เปิดด้วยต้องลงไปดันเยอะเนี่ยของขาดเหรอขาดยับเลยป่ะรอบนึงดันอะไรก็ไม่รู้ดันไก่กาเล่ตอนเริ่มต้นเลยบูเบนดอม
ดแล้วบอกนะ กดแล้วอันนี้ใครเอ่ย อันนี้คือดันโง่ๆบอลอะไรก็ได้โง่มากดันแบบดันของอะดันวัสดุอะดันที่สามารถหลับตาเล่นได้บอลเข้าใจว่าแบบนั้นนะ ตายบอลตัวน้ำมาตีไม่เข้าใช่ไหม Worthless! Wretched vermin! Here! You'll do this. I'm going in! Let's light it up! You're dead! Cry louder! มีกระโดดปลาเยอะเขาดีไซน์มาแค่นี้เนี่ยตัวนี้วันเดอร์เนี่ย ได้ ปลาโดด โหดมากนะ แรงชิบหายกำลังดูก่อนซีหนึ่งทำอะไรได้ อุ้ยนี่มันเปลี่ยนชื่อเป็นเทพสงครามนี่หว่าโอ้ยมีเควสอะไรมาใหม่เดี๋ยวก่อน Surviving Mapping มี9 วัน มีอะไรอีกไหม ผมพิมพ์หมดแล้วครับขอบคุณครับ โอเค ผมเอาไปเคลียร์โบเตงกัน ได้จ้ามีกิจกรรมมาใหม่ด้วยนะลองไปดู แล้วเดี๋ยวก็เล่น จบการเนี่ยแหละ อุ้ยได้รางวัลด้วยบอลครั้งแรก ยอดเยี่ยม พี่ว่าต้องให้บอลมาช่วยหมดเลยวันนี้ไอ้พวกเนี้ยอะไรเนี้ยชื่ออะไรพวกเนี้ยครั้งแรก อะไรเหรอ นี่ ไหน พวกเนี้ยเดี๋ยวอนาคตตีบอลเนี่ยด้านไหนก็ไม่รู้ Memory Day 2 อ๋อได้ First Time เลข5 Commission เขาใกล้แล้วเขาใกล้เสี่ยว C2 เปลี่ยนได้ไหมเนี่ยอุ้ยตัวอะไรดีอะบอล อะไรเหรอ เสี่ยวเหรอมีที่เรียกหลายตัวนี่4 ตัว 5 ตัว 6 ตัวเสี่ยวเหรอหรือว่าท่าตะเกียบ เล่นดีผมมันยังนึกไม่ออกเลย บอลจะเล่นตัวไหนบอลจะเยอะบอลจะยากอยู่พี่ว่า พี่ชายของพี่เซียวก็จะเพิ่ม คือถ้าเป็นชายมันจะลด 20%ของไอ้สกิล E มันไอ้สกิลมันอะ อ๋อ C2 C1 ใช่ไหม ใช่ลด 20%มันลดเวลาลง 20%ก็คือฟันได้ถี่ขึ้นไอ้สกิลฟัน มันจะไม่ มันไม่ใช่ฟันถี่ขึ้นอ่ะ มันปกติมันนานสุดมันคือรอ45 วิใช่ปะล่ะ45 วิใช่มันลดคูลดาวน์ลงอ่ะสูงสุดน่าจะขอดูหน่อยตะกี้กดอยู่ใช่ไหมขอดูหน่อยคูลดาวน์ใช่ไหมเนี่ยสกิลมัน45 วิอ่ะเต็มที่ก็คือลดไปเหลือ30 วิมั้ง ไม่ C1 มันมีเขียนสกิลบอกงั้นเหรอขอดู C1 หน่อยเห็นบอลเปิดอยู่พอดีมีนี่ไง C1 ลดเวลาคูลดาวน์20 วิ20%แล้วถ้าเป็นเสี่ยวอ่ะเซียวมันจะเพิ่มสกิล E 1 อันไม่มีประโยชน์เป็น3 ทีว้าว มันไม่ค่อยมีประโยชน์E 3 ทีอะไรก็ตีได้เพิ่มอีกทีนึงก็ไม่ได้แย่นะโหลังเลเลยอะแล้วของผมนี่เลือกไม่ถูกจะเป็นใครดีแต่เล่นแล้วเวลารอ45 วินี่แอบหงุดหงิดอยู่เหมือนกันนะถ้าลดไป 20% เหลือ30 วิก็ไม่ได้แย่นะเหลือมัน30 กว่าวิเปลี่ยนกันเอาเป็นชายดีกว่าเปลี่ยนกันกาอากาศอย่างนี้เลย
เคเดี๋ยวมันก็เป็น ลองมาลงดันนี้ดูดิอยากปั้นตัวน้ำแข็งมาเลย เดี๋ยวต้องวันกัน โอ้เอากีตาร์เลยเนี่ย วันนี้เล่นเยอะละเดี๋ยวพี่ไปเร็วเดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวก่อนจะไปมีอะไรให้ดู ดีมีคนจะเปิดกาชา แน่นอนเดี๋ยวต้องวันก่อนส่วนโคมเควสเดี๋ยวพี่เข้ามาทำพาไว้กันเดี๋ยวมีมาไล่เลยเควสเยอะมากเห็นแล้ว ให้บอลลงดันให้จบก่อน Benny's adventure. ว้ามันลงตรงเควสเลยนะ Ad Astra Abyssosk. How can the Adventurers Guild help you today? It's been a while since we last came to see you. Got any exciting commissions for us? Things have been rather quiet in Nodcry lately. The commissions currently on our books are all very routine. That being said, the Frostmoon Scions are preparing to host some sort of event. They've approached us with quite a number of requests for supplies. Apparently, it's going to be quite a large gathering. The Frostmoon Scions? Well, it can't be another Moon Prayer Night. Do they have some other big festival that Paimon doesn't know about? I heard it's a friendly sparring competition for animal friends. Something called the Spirit Envoy Championship. That's right. The Frostmoon Scions have always advocated coexistence with nature, encouraging their followers to build positive relationships with the beasts of the wild. At the same time, to ensure their animal friends build the strength to withstand hardship and disasters, they put select animals with whom they share a special bond through a unique sort of training. The Spirit Envoy Championship is designed to find the strongest human-animal pair by means of friendly sparring. In previous years, the competition was restricted to the Frostmoon Scions only, but this year, participants from all over Teyvat are invited to join. I understand that the Frostmoon Scions have even prepared a generous prize for the winner. Ooh, does that mean we can join too? What? You want Paimon to fight? While you two certainly share a remarkably deep bond, I believe that would be against the rules. Apparently, in a previous competition, someone entered an extremely rare and powerful partner. After this, the rules were clarified to state that only common animal species and their variants can... โอ้แป๊บนึง ไปแระไปแระ โอ้ยยังเปิดช้าแล้วนึง มา Who else do we know who might want to take If you're unsure of what to do... ไปคิดเรื่องก่อน advisors? แล้ววันจะเปิดไหม Of course. Few of เดี๋ยว them กด will ให้ดู know 2 เม็ด Her expertise is varied and broad. And she sounds impressive. ระหว่างกำลังรอรับเนื้อเรื่องโอเค กดอย่างละตัวแหละจริงๆมันไม่ อย่างละเม็ดถ้าได้นี่ก็ไมีจะร้องเพลงอะไรเลยลินเน่ไม่สนใจพิซซ่า เลยเป็นธนูคู่เลยเฮ้ย แต่ชาสก้านี่มานานแล้วไม่ใช่ตัวละครนานแล้วพวงไม้นานแล้วอ่ะมาใครจะเปิดก่อน เอาของพี่ได้เลยก่อนเนี่ย เอ้ยแต่บอลกดเม็ดเดียวมาก่อน มันเม็ดเดียวเหรอ ถ้าบอลกดเม็ดเดียวอ่ะ นี่ดีกว่าเม็ดเดียวยาฮู้ดีกว่ายาฮู้โอ้ยเหี้ยลุ้นไอสัตว์ออกมานี่เรื่องใหญ่เลยบอกแล้วให้กดอย่างละตัวนะลองกดดูโอเค โอ้โหฟ้า
ฟ้าสีครามสดใสมากเลิกคุย เจอกันครั้งหน้าสวัสดีจ้ะ มาดูตู้นี้แล้วกันนะจ๊ะคิดว่ามาไหม มันเพิ่งมาแน่แต่ว่าต้องดูว่ามันจะมาภายใน80ภายใน20แค่นั้นเอง เฮ้ยไม่ใช่ มันมาแน่ พี่กดครั้งเนี้ยมาแน่ หน้าตู้อ่ะ โอ้โหแย่ถ้าไม่มาไม่รู้ร้องเพลงอะไรแล้วนับดีนับเลย ไม่หมายถึงว่ามันเพิ่งกดไปได้ไม่นานไม่ถึงพี่มันออกการันตีไปแล้วไงตะเกียมันหลุดเลทไปแล้ว ก่อนหน้านั้นอ่ะ ครั้งที่3 ไม่พี่ต้องนับพี่เพิ่งอยู่หน้า3เองตะเกีย ใช่ไหมหน้า3ป่ะ รูดไกลไปลืมในติงาเรียคือมันได้แน่ๆตัวหน้าตู้อ่ะแต่ว่ามันจะออกภายในเท่าไหร่เนี่ยต้องมาลุ้นกันปีอะ ถ้าออกวันนี้ก็จะอยากเป็นอยู่ กระจายไปเล่นกระจายไปเล่น เผื่อถ้าไม่ออกแบบนี้พี่ไม่เปิดต่อเนี่ยช่างมันตู้นี้ไอโน่ไอโน่ เอาไปดับเบิลโน่ ภาพที่เห็นไม่ใช่ภาพซ้ำแต่อย่างใดมันคือไอโน่2 ตัวจริงๆจริงแบบจริงบอส เห็นละวุ้ดชิว ดับเบิลไอโน่โอเคจบ Good things come to those who don't wait แป๊บนึ around. งนะผมขอเช็คนิดนึงก่อน ไม่ใช่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเราส่งออกพร้อมกันเลยวันนี้เดี๋ยวพี่ดูความมีอะไรบ้างพรุ่งนี้มาเล่นอันนี้เฮ้ยเอาเส้นเพลงก่อนเลยเปิดเพลงนี้ไว้แล้วพรุ่งนี้เข้ามาต่อขอบคุณมากครับบอลไปแยกย้ายเจอกันนะครับ ผมไปแล้ว บ๊ายบายจ้า